Bele we bele belele. Egelegele njenkwimila mpongo bajombeleka basombi bang'omba jiyoga nimbo wa mu masango. Egelegele mamwa belele mamu njinkubikile lusamba lobo. Mulumbwa mukayenda mulumbwa bajile mujima bashi bashilongo. Oyuyu we. Ninkubikila mpongo bajombela. Mulumbwa bajile mujima bashi bashilongo. Munayi mwenzenza ngajana ni balimana. Nwamanyaga nushike binto. Nyinjila kanji ngambo kumulenda mbuyi mukulo muya mukenja bituluka bengi kajimbwe nawo. Mbikila chibanda bakafongo mbuyamba wa kumulenda. Mulumana katuya kwenu kujikelunda ngiye mulenda muya kajinga nyonsa bula kumulenda. Bintu kafefula wa mulumba bama munjingu bikila wenda lwendo. Muntu munene wongo nenda. Kabambwa nyo mujinga cha magalenga manyi. Kabamba mwena nyoka mwena chula nyanzala nembimbi ngasuku chibangu. Njengwe mbila kweno. Kanjinga nikujinga kana nyoka nikumwela byombo. Mulaja chibangu nyoka kayimugusuma wakubalwila mukana. Mujinga jano mulwano mujikuna mwaka ngyongozo. Ekelekele. Lumana munji ngubikila mukemomo. Uji mwena chibandanyi, uji mwena kafongo, uji mwena mbuyamba wa kumulenda. Kwenu kujikelo ndangi ya mulenda mu ya kajinga nyonsa bula kumulenda. Chibandanyi ba kafongo. Mulumana ngashishika mutomo. Nyingubikila nyana nyimwena bulonda. Bele we bele bele we. Mbuyambwa bila mwina. Egelegele mulumana ngwabanga lwaba kafing. Mulumana yo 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 ye yo yo. Mwena nganda bele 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 mwabakwasa. Lukusalo mgenja mpunga ngitabako. Mulumana katiye mwenu we yo. Mulumana katiya kwenu tanji kuigala hanshi kwenu kujikelunda nkiya mulenda mu yakajinga nyonsa bula kumulenda. Mulumana muchonji ni mabile wa muka wa mukatenga. Mulumana katiya kwenu. Kwenu kubaka bambwa mujinga cha magalenga manyi kabamba mwena nyoka mwena chula nyanzala nembimbi ngasuku chibangu. Kanji ngamba katiya kwenu mpongo bajombele kabasombi bang'omba. Mulumana njingu bigile katiya. Bintu katiya kwenu bakafinga. Mulumana katiya kwenu bintu wa bintu. Bintu wa bintu mulumba. Chiwebere wa munda kajamvunda katula ba majiba. Mulumana katiya kwenu we yo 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 yo. Mwena mufomba lwamba malo mulumana wabamba malo kubitangi tangi. Tambwa milambo wakampoyo mpoyo achingala mwena kazajo lukengu ni ngomba makanda. Katiya kwenu kujimfunyi musomba. Bajibanga musomba bambilanga na malo. Katiya mugana nzolu mwamba kabotoboto. Lewebelebele yo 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 kazaji ngando. Walala mujiro mulumwa mukayenda lusambalo. Mulumbwa bajila mujima bashweshilo. Mulumana ngwa mukana na mwantambwa ngalula. Mulumana katuye kwenu mukalela mwakabeka mwanga. Mwenu mujitali bikila njiji panshi. Katuye mwenu mulambalamba muluma bwanga byaji mukaja bwanga nyawo musomba usonsola lesu. Eyo. Bele we bele belele njinkwimbila. Katuye kwenu mboya imseyi. Mwena mulombe. Lusambala bwabajila mujima bashwe chilongo. Sala wa mujime. Basa kumweje. Ele we bele belele. Yo yo ye yo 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 yo. Kadi mbua tshinyi si mulumbu wa mukayenda? Ndi nkuimbile lelu tshiena nkushile kuenu. Ndi nkuimbile muluma nyama wetu. Bele we bele belele we yo. Katuya mwenu mwa muboya musenje. Mulumana mwena ndawa mukayenda. Lusamba lwabo. Ayoyo we. Mulumana wabachimo mujimbi. Wachimbini chimo angubikile kwena mumva. Mana we. Mulumana mwakanyinda konsuka sanga ntanda. Kwena bumwena mulo bumwena mulango akayobolango jo malumba chimbele muchabi jo bikolu kabuyo babulangu nyibele bikolu muiko. Kabuyo muchiwo muchifinganzi wa kubwele. Chilombo katuye kwenu. Kanyinda kayonsunga sangila muchachacha mutoma musangila mukamwa. Lumana katuye mwenu we. Chilombo katuye kwetu ntombo lukalaji bajimbela muchina bwa kuvunduka boy. Lumbala kalonjanga nduka finga ntumbwa fuila mvita kavingo mu bilomba mwa mufompa kanda mufompa bayachenda ni chilomba bayaka bishoka ba. Mulumana katuye kwetu. Katuye konfile kwetu kumanzonzo. Maloka kumubwelu pamba kuchowa bolesha makaya. Mulumana katuye konfile kwetu. Chera mukashika bundo betegete mwa butegete. Chikilo abanzemba katombolu kaboye. Webele bele bilenga wa mujunda. Katuye kwetu mumbwawa. Wa mulubanda bikele wetu kujimbwa bokumbe lulubanda kumfunda. Mulumana katuye kwetu. Wanji konfile kasa mutombo aba chilanda. Kasa ujila ngunda ya chilanda chilanda kushala ushobola mwali. Katuye konfile kwetu kumunkamba kutoto bene bilomba. Kwetu mujilongu njowela byanza we yo yo yo. Kwetu mujilongu kajena ni mbwiku waje. Mwetu mujilongu njowo wabazungu. Ulumana katuye konfile kwetu mulombo mbicheche. Bele we bele bele we. Mulumana katuye konfile kwetu. Katuye konfile kwetu chela mukashwe. Ayo nyonye. Nyonye nje ngubikile wasalwendo. Nyonye katuye konfile muchitamba mwaka chilikaloji. Mweta mujubule jisakanja kwela muteta jikwabu jisakanja kwela. Hey. Ae. Chilombo wamanye lumbala kalonja ngando. Mulumana nkubikile. Mwana benda bena nenda. Kashilo muganda mubela mubanga mpembwa banono mumbule bina misilwe ndenda kumoyi. Mulumana mumbondo mai. Hawa benga mbondu waya mamwetu mamu katena tukusela bijiwe. Balumana bakubengi. Wewe wabengi mbondu wayi kweni. Chibondo abena kajini jinyano. Katuye mwene mwakagolwa kanda kubena muya nyananyi mwene bulonda. Kamuna mukwa kanji nganya kwa kubele nyoka kayimukusuma kubalila mukana. Nyaya kwetu balumana twanji kwikala hanshi. Mbuyambo kumulenda kanji ngani kushinga kana nyoka nikumwela byombo nyoka kayimukusuma wakubalila mukana. Lumano abena kosha janga jitalamu bukola bwa kubangilanga na mfwanka. Mulumano abena kosha janga jitalamu bukola bwa kubangilanga mfwanka. Mulumano muchonyi ni mabila. Mulumano mujilenga jinjila bwena chibi. Bele bele bele. Kele we yo yo. Mulumano kubikila bantu banshi. No ngajana no amanye. No atangila hanshi. Kana tangi jigulu. No jabilengele. No amanye ngajana no munyi. No munyi we. Ngajana no munyi. Zabena kwenwe. Ngajana no munyi we. Kusuba wamanye, wamanya kweji ngunda musabu, ngusuna wamanya. Wamanya kweji ngunda musabu. Sabu kusuba wamanya. Kusuba wamanya Tambwa binjoba kabombu wamanya Suba wamanya Namusawe bintu wamanya Jingunda musawe bintu wamanya Namusabu mwena ngola wamanya Namusabu chibondu wamanya Namusabu chibondu wamanya Unda musabu katuya kwetu wamanya kwejingunda Ngimba chisamunyi mwetu amanya kwejingunda musabu Tombolo kalaji wajimbela muchina bwa kubunda kaboy Wamanya kwejingunda musabu Mamu wamanya ni mamu wamanya Namusabu chibondu wamanya Namusabu chibondu wamanya Shama wamanya Namusabu nkajana nwamanya Namusambe wa mamu wamanya Namusabu muluma wamanya Namusabu sasisa wamanya Kunde musabu ngashano wamanya Ingunda musabu chanda wamanya Ejingunda musabu undaya wamanya Kegele gele wanye gele gele mwana mamu Njiba juwijila bwa misambu gatena batagatena balamba Nite tukusansha bose kwanjika munawe Nite tukusanga na chimpwa jongu mufwa mulaji kamwinjila Jikalu jenda jeka kwinjila manavera makangule Nichambula bana mutombwe lelu wambuluwe Mutombwe wako jila mubufije ngoma ni byondo milala pambele Nijabena Kriste chena mwakulwata munkolo Nikala ngwala chimungolo bondu walu walu fila lwa mwena kwenda Ni mwena kwenda nganyuwe kankolongu musaya le Kajimoyi mwakalo Jibwa shimba kwibijisha mwakalo Nsenda lufulewe Kumbe luko mwakalo Kakwenda kutaluko mbukuko Nimuna munzubu mwa mwakalo Kamwena mutaluko mbumlo Nikegelele wanye chanjugu munawe Tete kusangisha bosu tanjiga munawe Kegelele wanye tanjiga munawe Chibonda bwaji masanga chimunu chamba kutoka Yabena Kriste chena mwakulata mungolo bon Chibonda bwaji masanga chimunu chamba kutoka Kaji. Nyaya kulala musantala ni bajibangowa Nisesa kalenda mama ndala munemo. Nyaya kulala musantala ni bajibangowa Kekelele kele wanye tanjika munawe Elele kele wanywe tanjika munawe Nisantala musangilai musangilai ni kujibatoka nimbafike Una santala musangilai musangilai ni kujibatoka nimbafike Yo ye yo yo yuwelele we. Atera wagubila mutume yo yuwelele wagubila mutume mukande. Wagubila mutume yo yo yuwelele wagubila mutume mukande. Wagubila mutume yo yo imbelele wagubila mutume mukande. Katera wagubila mutume katera wagubila mutume mukande. Wagubila mutume yo yo katera wagubila mutume mukande. Wagubila mutume yo yo iwelele wagubila mutume mukande. Wagubila mutume nyaya kulala musantala ni bali bangowe. Chena ndala munemwe nyaya kulala musantala ni bali bangowe. Chiwije ngutume unsumbila munyinyi wa ng'ombe. Munakwala bachenanye chena chiberi cha kutobashi kufika kwa menda. Chala bachenanye chena chiberi cha kutobashi kufika kwa mende. Chiwije ngutume yo yo iwelele chiwije ngutume. Chiwije ngutume unsumbila munyinyi wa ng'ombe. Ngwala bachenanye chena chiberi cha kutobashi kufika kwa menda. Yo ye yo. Katele mwandamune yoye yoye welele we Mujele mwandamune katele mwandamune ma mwambi ya wanyi munde yoye welele mwambi ya wanyi munda mwanye mwambi ya wanyi munde yoye welele mwambi ya wanyi munda mwanye munda mwasami mwakulele yoyo welele mwasami mwakulele mwane munda mwasami mwakulele yoyo welele mwasami mwakulele mwane mwambi ya wanyi munde yoyo welele mwambi ya wanyi munda mwanye mwambi ya wanyi munde yoyo mbelele mwambi ya wanyi munda mwanye ni munda mwasami mwakulele yoyo welele mwasami mwakulele mwane mwasami mwakulele yoyo welele mwasami mwakulele mwane chihwije ngutume wonsumbila munyinyi wa ng'ombe mamuchena ndala munemo manyaya kulala musantala ni baji bangowe chena ndala munemwe nyaya kulala musantala ni baji bangowe mwanda mune chanza mwanda mune we katele mwanda muna katele mwambi wanyu munde yoyo welele mwambi wanyu munda mwanye mwambi wanyu munde yoyo welele mwambi majatu batisha ni bakazaji majunda ba mwa majunda mweno Eyi misambu iji wimbeyi nuvuni yimba ni banganyi tetu tuba tuyimba ni bakazaji majunda kazaji majunda vunganyi suvu bukonda bwanyi mubena muwi uvu shefu uvo shefu shefu abena muwi muchachacha iyo shefu abangalula shefu abangalula ukamufa iyo ukamufa kacha kuchijimu kai chana manyi chijimu chino chijimu fa chito mukashenda vunganyi mukashenda ubone bakaji basatu kaji mwisatu mukalenga mwaji ukaji mufu mushala ni bakaji babiji kanyeba ni ntumba Terezi kibakaji mushala nabo ntumba mukwa ntombolu kanyeba mukwa lukusa chana manyi bumwena kabombo Nya haji wimba ujumvo bishaji wimba sinjimba vuluka mbavuluka be mutu batimba tusha majamu ancho hanyi nsonga Sasa kigira baka kubanyi bonse bateleja nda anje ndakaje bicha ukamuchoka ndakaje bicha ma wetu ma muntu vuba mujila bikola ba ma bonse bantu bajila ngaba hechi bonse bambikila banyi bambulusha ba mukulumpa ngandu kabengi babo natwenza bishi muri muntu vuba jiswilasi bigera twenda tushala tusala twanunku bwalu tukateba bimanyetu tutenda tubihomoyi nangu haji bana be ba français ikala wendu bumvuije ujamba nunku ujumvuija nunku c'était comme ça bivu nunku bibienza disanka bienza disanka ngavuluki mukulumpa Big Jean-Marie mufo mutushia tetu babashara tukola imoyi. Site Digitalala. Site Digitalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Site Digitalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. Site Digitalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Site Digitalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kasaï. Franck Cholawetou et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là, à différents prix, toujours abordables, de 500 à 5000 $ américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 85 180 47 40 plus 243 97 94 25 826. Baluba kuetuka kujimini. Tuibakayi kuetu. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Twasakidila, twasakidila kudi bana betu bonso ba baluba ba batulonda bulaba bujima badi ku Kolwezi, Goma, Lodja, kata ku Kombe nansha ku Nkole, bualu batu batufundila ku Nkole nansha mudimu ntatu ya nzembwa. Ndi ndisanka munu nutulonda, nupartage emission bituenza disanka dia bungi. Kadi Franck Ciola Wetu TV anyi Kuetu Kakujiminyi katutu tuakuila tshididi to, bua tshididi tshia ku Mbujimayi ndi mutshimanya bimpe. Hein? Nanku katuenji emission bua kukeba buzz anyi bua kuderanger bantu mitu to. Tudi mu moment wa kuibaka Kasai ne kukeba biakudia bia Kasai ne kukeba midimu. Katuena ho bua ne, oh, kampanda wenji nunku, kampanda wa hendi to. Mema tshitu ngakula malu to. Hein? Bualu mukulumpa mukuabu ku Afrique du Sud wangebeje bua ne, tu es rare dans la politique. J'ai dit oui, je suis rare dans la politique parce que je connais la politique wa Kasai. We mwenza ka bualu bamanyi washadi wa muntu kampanda. Nanku amu tuakula kujimija moyi weba ki mimpa to, tuakuila malu akwetu kakujimi. Ndi mubikidibua wanyi, tubenza enda ndonga mo musangu wa kumpala, kadi katufu bakula malu onso to. Lelu ndi muakidila kabidi Narcisse Bintu. Ciola wetu. Wetu awo. Wetu awo. Mema ndi Narcisse Bintu Kapepula wa Mulumba, kamona Bintu kabinyanga kamanyi kupa wangalula. Eyo. Shambuyi. Twasakidila Shambuyi. Kaji twakumonyi ku miabi. Kabeya kamwanga. Boya. Uvuye wenze chini koku ni wamunyi heba misoku yetu bishi. Mukalenga Ciola wetu. Eyo. Kabeya kamwanga nkwetu. Chena mwa kufika hachi muto makasa mwaba uvu mukishi mwana muntu, muntu udi mutuhesha demokrasi mu bulabemu, muntu udi mutumbusha bundu uvu mwa kuika lusomba to. Ngai kusomba to ni munkwasi ivu usomba, wa munyinga yeba mafoto. Donc kutangila miji mutu vubaluila, mais sibiji bikena haju loku no wele ni bakishi bakwetu moyo. Kibala ka tu twenda tuita mya bonsa, twenda twela bakishi, twenda twela bantu bonso betu batu tunabu myoyi wa kumona ni bon muso kwetu mwina uju yebishi kwetu nkwimpa be bana betu kaba nushimito. Mwaba yonsu heta bantu ni jitalala ka kwena bwalu bwa AVC ka kwena bwalu bwa ni muntu uju sama mutu bwalu uju mona muni na shaulala munzu buweba wa nson. Me mwikala ni mubiji mwimpa, mwikala ni lunganyi, mwikala muntu musomba ni bupola. Wa chintu chidi bantu bake babikola mbupola. Kadi bupola nya tutu buheta kuno gratuitement. Kabu ibwani twai mu hospital ni twai kase bai katusekesha anyi nunkuto. Uheta bantu ni bupola. Kijisanka jinji na aji mema bwa kwikala kwetu kuba mwana. Wenda kanyi miso kuyonso ai. Miabi. Nenda Boya. kanyi boya, ngamunyi boya, ngamunyi ka hospital kama fika jisasi mu mutu enzela. Ah bon? Ngamunyi bintu byonse. Ciola wetu chijini bwa mwabe katika jitwakula nansha bwa bantu bakubabenda tu. Bimpa tukala twakula bwetu tetu nga yetu. Tetu bikale ni volonté wa kwenza bwa lunjuma intu tubwenza. Nansha kwetu kabeka mwa. Twa hechi hospital general wa kabeka mwa ngabasa ka kazubuka kwa ka, me kazubuka ku tetu batanu basambo mtuji mwa kukasa hetu. Nangu biji bikengele ni bana betu. Meme chene mwene wewe ni jeto ni cha kwenza wewe ni jeto. Chene ni ningenza fondation chene nabi bwa luto. Biji bikengele bantu ni bonne volonté ma action directe. Kabya bikengele ni tupase kujinga no no. Bumuji wewe muji mumanye ke muchola wetu bajiba kulonda mondo mujima. Mputu yonsu mujima. Nangu bakutumina na shama kuta. Wewe muheta 1000 kujina sisi bintu. Muntu mungu abutuma C'est 1000. ça, bonne idée. Muntu mungu abutuma 1000, muntu mungu abutuma 1000. Tuji twasaka zubwa kutwela ka biji materiel abwena aji mfumo aji tunga mutu tumina 80 tona. Bela muntu amu numona ko kuni kwetu kuji kwa kana. Katuinjija amuni bantu bakwa benda. Balokutuleja mushindo wa kwenza to tuanze kubanga ikunka yetu bwatumona kuti yayi. Mumo dupitaji lujibaso kumyaba ki moderne to lulisasi mu wasa. To kaka yabya bintu chola balu bintu biko bwe mutangila bantu balala hanshi malalu ni, no ap, bintu abi kibya kuhendesha mkwetu. Haji bantu bako abaye ba filmer ba mona bintu mona muji kumbu jima mona bantu wetu njino ambeleni bajikumbuta kunweku kujifresher mona mutu jibasoma si tujikumbu jima. Mwaba mwimpa kuluseka piscine ututa tutulohoka nenu batangila basa bintu bimpa. Alors bitu bikengele ntu enza bu bantu bakuba nande. Bantu abo mbasa ville wa Butembo nkayabu. Kakutu gouvernement mwede to. Ki leta mubambulisha to. To mbadiashila nkayabu ni leta mwini udi ni bundu bwa kumona ni bantu mbenza chintu cha mushindo awo. Nangu kwetu bantu mbasa mkwikala kujileja ni kujumva. Ajiwela kaza kuendu henda bantu mwinjile wewe ka wewe umbuka ka wewe no no. Tusanga naye nenu bajikumputu moi je lance un message fort. Muntu yonse udi mwa kuikala ni kamu. Badi bamba ni kama kama bajikuni. Nangu wewe ni 1000, wewe ni 500. Tumina icholo wetu tumwona mwa kwenza action tuibaka ka kantu kukamwanga kuba mfumo wajitunga kwetu kuba mwana bwani bantu bonse bajibalwa bamona ni exemple kutuku bantu kampanda bantu kansanga batu bangata initiative ya kwenza bintu bya mushindo. Bienzekana bimpe muji mufika heba kwenu ku kabeya kamwanga hatu twakula bwa kabeya kamwanga tufulukana sha kukatanda bena nshimba réunion yenwenu ha yaichi hein bwa ma réunion oh les ba mwa janda les bena nshimba les kabeya kamwanga Dubai tubikila ile Dubai bwa meme ngambi kabeya kamwanga Dubai bwa si visite ya chibuni katika kui action to na shabana betu ba kwampiana kwampiana twasaje kujimesela be mukwabu ujumwi bakaenda tulasa kuntu aku nasha kwa nsona nifika kabiji koku bikengela tu développer misoku yetu nyo ba mona nganda nshika ni projet ditunga wa abe Chibaka Apollinaire Chibaka batu kwa binya anniversaire ni tuikala kuntu aku bwa ku de bwa ku célébrer anniversaire donc tu développer misoku ya kwetu ani village ya kwetu c'est très très important bwa budi mukulumpa Narcisse Fungu Jamba bwa kusangisha. Tubamanya réunion ya bunye ya baluba kali wose jufuma komputa kantu wako ni bisangi binu tunaweza byani to mema chitumu sanga sanga to. Wakamuna na shanga kanga tasu bantu mfumu mwanga tanka yanyi. Eyo. Wali chitumu so muntu lo ni vision mu kwa bu kwa kunyanga mu kwa buto. Malgré njingenza malo anyu makwa bwa politique mais njimbienza mume manka yanyi. Katwena baso bintu bya chinyangu bya eulo ni enda ambition hatuka tutokundekelu kihichila kavubwani tusanga mjikuta twasa hospital ukaona muntu mukwabulwa wamba ni mema mtu tutujamba mema kimwena mema ki mema ki abya bikabitu byenda nanyi mema toka pepula kama na bintu kabinyanga tubwagaje umoneni tujibanje kulekera bakuteka bumuji wewa bwani we mu lancer message action mi bankwenza hajima kutakumbana na shaka 5000 tuji tuye batuta tushola benza mwaba benza kanani tulomba kuji general major uji mutu accompagner chef wa delegation wetu bwani afile kuna nshamalalu bele muntu amu bintu bibi mweka kwa kupimpa katika jitwa kula mtu akula to tujibamanye bimpa ni miba mbatu shibela kubukola eyo ngaka kwambira bwani mujitungemu muvu supermarché kaji hatu twakula muvu salwa cinema. Hein? Ciné mfonche. Bantu kimba manya to ciné mfonche avuyi muno mu kuchinzanza kakuvuma ciné to. Okay. Nani wa miba wa Basile havuyo muno mu supermarché kuchinzanza kakuvuma supermarché to. Kaji mwetu muno mu hamutu akubi multiplier bivumo mu biji byenda bifu. Tujibamba ni miba ukamufu. Katika jamu tusomba matukonsu hingana hanyuma to. Pinge tutanyira kumpala. Mbwachi tutanyira kumpala tutujule miba bishi. Mbatushibele miba wetu kumakana. Miba vunindeka. Kamponi kamiba kavuka hanga mai kakuvuka kuhanga nzembo katuvuni problème ya bunyi yitu katumona matukwato kajibi jibi kengele ni bana betu bonsu twela imenji bwani tujimwa kujule mibabishi kibwaluka ime manjino ambileni solution mwibiji ngako kwambile mu emission mushala ni bijibi kengele batukamwila njila wa kalamba mbuzi bwalu njila mwanetu ujufume ku por wa lobito kwa Angola ujumuna tetu bene mukasai tujumunka chimwajitunga nangu tetu bikala ni tulumbu lumbu ujumona misango yonso tu tulumbu lumbu ni bena katanga bakosa rai benza nunkwe trenka ye ni bwela kabijito to abanyi kukenga matala abanji ebi bya abanji kaji kwangola njitunga jiko poko walobito ikala yubwesha bintu njumanye bimpani bintu bibi bwela mukasai kumishinga miteketa ni tujya tunu one byonso bituvunabi tuvuni koma brasserie munoemu munoemu mumbu jimai wetu tetunka yetu kaji bintu abi mbakanga mbwachi mbwajihanga mbwalu wakamona bwani balombo jibatuvunabu kumpala bakanga ta bintu abi bwakwamba bwani bantu kabena bafuta yeye brasserie kenu futa taxe ya bunto hamutu akwikala flexible wa mushindu wani jitunga njikol kunwe kukabena kabidi bantu ba consommer bière bya bunyi to parce que makuta kavu mu bantu to. Tuanji kuikala tuenza kununku bwalu mbangata ku bantu bakuabu abu ku midimu Mudimu. et tout ça bidi Ouais. bikengela ne hadi Chômage mubule udirige bikola. wikala koku wele lunganyi utangile ni tshitu mua kuenza ntshinyi etshi hanyi ngangata decision ntshimpa anyi ntshibi mona bu mudi mu tshisalu tshia sims Eyo. ni tshia bakwadianga mbisalu bibidi etshi tshidi privé etshi tshikala tshia mbulamatadi tshisalu tshidi bakwadianga mudi bantu tente bantu bafuta taxe mu bibombu bya bantu bwalu makutaka ye naye ku mu tshi- Ah mu bon? kese wa leta to mpindio tshia sims tshidi tshikala tshani makutadi mwa kuya mu kese wa leta tshikala munda mutu ngambila akutunu hatujanu basomba dituku dionso ni Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo kwenenza kwetu kadi tetu hatudi kati bamanye ku capitaliser bintu bionso abi bwani tumona mwa kweta makuta akwenza njila kwela nzembwa kulama lampadaire ndimumanye bimpa ni nitukala nu mudikenga mais katwena mwa kuvunga maboko to bwalu nzambi mutuesha menji mutuesha lunganyi tetu bonso tumona mwa kuimana tuimbaki kasai wetu. Mema nanga nanga ntuntamba kwa kwila moyi mubi wetu twetu baluba ni jinanga dia kasai kadi bwebo wewe bwa chini baluba katemba kudisangisha kuoku kwenza ku chintu cha chimpo kwetu kushalasha ba actionnaire. Chola wetu ndingombele ni baluba mbenze bu bantu beba bakala batu baye kumputu hatu akaite tukumputu uji uheta muntu kaimonshi kuheta mikanda to kwambele ni kwa kuiheta to kaki we uji mulwa uji ni mashi mema njini hanyi. Nzambi muntu mo wanyo wa mema wabakishi bakwetawo ha? Chinkulankulu ututu tubigela ni mwanza ngo chipanda mbwebo. Ha? Chipepele chimvunda. Haji untu mahamo aba uji untu mani benediction yonso. Ile mono muntu awamba ni we muji mulwa mutu heta teto aha we kwa kwanshi kuheta mpingi to kaji mono kuheta kumpala kwa muntu kimuji muluba muluba musweni ikalu jamba mema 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 kaji utane muwe wa kamu ichintu to kibwalu kanyi tumbambile meme ni kuikala bu muntu kima kutato. Kuikala bu muntu kinzu buto. Kuikala bu muntu muni muntu wa bushiwa muji wangata baji hashi ubabanjisha ni muntu wa bushiwa muji uji hwekesha kujibadika baina bito ujileje ni njimu monaba londa hii example ya ba Bill Gates. Numona ni muntu muji he muhehela mama njimu mona Bill Gates. Muntu muhehela umona muntu très simple. Nangu tetu kwa me wenza malu manene ah chola wetu lekela. Udirige monde. Lekela mwikala ni jikuta kabidi ja kacha ni kacha. Me we mumumona nungu mvumanya nanshani hanga mumona ni mona basala bahita bunyi benda banyema kana mbili to. Ikala iku simple bu ba docteur Roger Kamba conseiller spécial wa mfumo wa jitonga en charge de la couverture maladie universelle. Ulwenza mudimu bantu kaba bamanya ni muntu kampanda muntu kansanka yuhita ku media bikola to. Mwikala muhaji wenza action wenza bwalu bantu bashisha kumona ni wenji bwalu. Twikala ibahehela twikala iku tujihwekesha tijihwekesha kinji jitambisha to tujihwekesha nansha tumwa twakwetu twina twanji kujihwekesha hatu. Bwalu katu tutusuma bantu butwa kuchinsansa to. Kunweka mwaka kakusuma umvo bukajika kuwa bukajika kwela manyisi to Kakwela muyenga. kunungwimba Kakwela muyenga. Chole wetu. Chole wetu kunungwimba aba Ah, nji mujitalala chena ngumva chenu kwenu sama kakwene chinyi mumuni kahehela uja uja chilwa benyi uja bintu byetu bya bakishi. Umva kuni mwenye mwine ni nji kwetu kuba mwana. Antukambu jimayo wa mulungu mbulwa bondo achenda kasai wetu tetu mutulela ifo tumwibakai kadi ha wenji mu misoko woji mu malo santé. Docteur Romain tukwele heba moi docteur Romain. Mukulumpa Romain. Njinkwela moi ni bana ni mama ni bantu bonso. Mema mwakunyeva nyinsanga nyimbo kwetu. Kukasai wa mulungu mbulwa bondo achenda kasai wa mu wa kushinta jimino kwetu kuba mwana. Mutu tubikila ngai kwetu kukalela kukamwanga. Kumona mwaba uvu mfumu. Munena udi mutuheshe jitalala ni mutuheshe demokrasi mwikala usoma. Nanku mbimpa jisanga kimusanga kumpala nji muye kuntu akuto ngafiki ujumanya hakabanga corona. Utumwanga tamalave me mwanga tama thermoflash mufile kumbeli kwa mfumu mema. Kapepula wa mulumba. Nangwanye mfika bantu ba reconnaître mu bintu bimpe bimvu mwenza byampesha kabiji jisanga lya bunyi bimpesha kabiji ni courage wa kwenza kabiji biko wabo kibwalka kati tulomba kuji nzambi. Yehova chinkulankulu mwanza ngo chipanda mbwebwa. Nzambi mutulami ni muji mutuhesha bo chola wetu. Tuji bantu beni baluba. Katika twene bajimanya tu. We mutangila we mutangila we mutangila chola wetu. Nansha kuba jibimba misambo ya nzambi. Nuheta kujiba Mike Kalambai nuheta kujiba Mike Flow nuheta Ba Moise Mbiye, ba Fiston Mbuyi bajiko. Tetu bayineba kuba pasteur nuheta ba pasteur mukuna nuheta ba mutombo nuheta ba kabunjo ale tibajiba kungisha bantu. Tetu bayineba mundunu nuheta ni banda ya muteba kibavu benza nani. Tetu bayineba mu politiki nansha bavu benda ni kabili. Bajanu baluba. Oh. Eh, bantu ba mu espace kasaïen. Mwana Nsef Lumanu. Ngwa mu Kasai. Professeur Lumanu, ngwa mu Kasai. Tetu batangile boshapa ngwa mu Kasai. Tetu batangile kudi Raymond Chipanda Ntonga Mulongo ngwa mu Kasai. Tetu batangile na nshampinge bina baji kumutu kwa jitunga. Nuheta mfumu wa jitunga wakunemekibwa mutamba muntu munene wa mpolondo Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Vieux Mukishi. Mukishi mwana muntu. Vieux Muntu Mukishi. ujinemeka muntu l'homme le plus propre du monde. Muntu uji haji wimana bantu bonso batuta bikashi. Haji wenda mwinjila bantu benda bakachila. Mwana wa prophète de la nation Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Wetu tumutumbusha bundu mutumbusha byonsu donc bituvu bwa kwikala nabi ni bundu mwamba ni mwana wa muluba ni mwana wa muluba wakabamba amona makwimana kulu ni bamumona henda mumonda mujima au numona ni tujini bantu bonso abo kashichi tuhanganji jama tujinachi mwabe uji sima Sima kukatanda, kukatanda. Sima. Bintu byonso bijikoko bikengela tujima majimi nitwenza mujimu wa bunyi bwa kujula Kasai wetu. Twasakidila kudi bintu mulabakana e muntu wakumputu wakula bana betu wakula chiluba bujula kamai papa hein? Ça fait plaisir bibi nzadi sanka bwa son le mutu jinendeo muntu mikala très social muhehela uyikila ni muntu yonso. On a besoin de dirigeants bumudi Narcisse. Ba dirigeant betu ba kukasai. Chinkukosa to. Ajo amba ni muntu yikile ni bantu bonso. Oui, c'est une très très bonne chose. Bwalu njingwambile no. Bantu kaba tubamanya pouvoir ujinenda bantu to. Uji mwana mwana wa muchisaro. Uji mwa kwikala ni pouvoir muhita muntu jenda mu machine. Muhita député, muhita président de la République. Mbwachi bwalu président bwa kufika ichijiyo yachi ujuke bani peuple amu voter. Mu peuple amu muji muntu wa muchisalo. Nangu muntu wa muchisalo na shaka kanda ko kikala kamo. Badi mwa kwamba ni sur 50 wewe mwikala ni 49 kwenu hitoto. Inje mwana wa muchisalo kai mukwelera kakanda kamoto. Uju hitani. Kwa kuita to. Nangu nje ngambira bana betu bwani mbimpa bikala ba considérer bantu bonso. Bantu bonso baji til muvi. Kakwena muntu jihanshi to. Kibwalu kai nji ngambira bakwa bwani balekela kulonda twetu ba politicien. Politicien uju wiban franc yambula mataji ulona mujitunga ula tricot ukuhesha cholo wetu wangata ji 1000 francs ukuhesha uhana jitunga mumunitum wa mufu wa hanji tunga bwalo haju kela kakanda uju kela mumunitum kajimpinge muntu aju somba pendant 5 ans sege uju muhana jitunga mu 5 ans nuikala mumoni baloji bonso baji balowa Kongo ni baji balowa Kasai. Libate les gens kayeno bikela en tout cas tout sensibiliser banson mais banson akaje tout ba benza mijimu ya kwa kula ani kwa kuila bantu hein tudi bisalu ya bakwa janga bya simis bisalu bine na bijugo kanu sana malata mabola ani chef de l'état lo yenza mais non hein on a des mami free box mami free box na chamo vumula tu ba mona na to dibanda jiwe kaji tabu mami free box ni ONGD wenu wendulwanga na heba bwani comment sauver les Kasai ngamoni uvumu yaka visiter bureau bya tourisme en tout cas kabi bien zadi sankato bididi shamwaji nudi bamona nanko nudi bantu ba nudi na matwa salu chaba kwa jange tuchilongolola nuyiga ni l'état David Mukeba Muzambi si mitu bidionzo katanga tu peux venir ici hein on entend salu où est la couleur où yiga l'état non voilà nyinge ba pourcentage ya nunko nu kwa jiki dans tout le l'état est bien subi du bois bukolo chidimo chidi tatu Narcisse Mwambaji. Et puis muntu ikala kunimesha kulo kwense chintu munwemo. Ye ou rencontrer difficulté te tujiba leader d'opinion. Tujiba ko ile chikemu muchimenge bwalu kwense kapo. To wewe ni mukumanya ujini bantu anyima. Bamanya ni tujimwa ko ile chikemu bwalu kwense kapo. Muntu jimuso kwa kasha kwetu. Muntu jimuso kwa kasha kuno. Alwa tetu katwendo ambani lwaku utuhesha makuta eba muchi muntu to nzambe kati muntu samba ishima tujaje. Kibwalu bunene bwa habula ba. Yawo juitabani nzambe kwa Musa. Bwalu mulu bakatuitabani nzambe kwa Musa. Munyaka mema njinkenga. Chola wetu chamweza ba muto mujikembe to chezo kaka. Bana tetu nzambe kwa muntu samba ishima tujaje. Chata twitulala. Umvo mwina ni chitelele chikubwele mumbaji wanje kufuluka kubakishi bakwetu umvo ni mwenya. Kumputu ndunulota. Papa kumputu kujimashika kujimalu bantu. Bon bakwa bumba kuso. Tetu tujibaleji mufu wanyu tusanganyibwa mwabeo. Bakishi bakwetu mbamanyi. Nakakwambile ni tumwa tujitunsuma ntumanyi. Ni bintu byonso byakunweku mbimanya. Ah, mbimanya ni ewewu mwana wa mulumba mutamba ya bintu kamanyi kupa wangalula. Nankwau mbimpa kunweku twitulala tulu twimpa et puis tubika kabidi bimpa kuyumvwa ni réveil wasone kuyumvwa bwalu toki bwalu kai kudi muni kunweku bantu kabatu batamba kwenza AVC to. We mu hôpital munu heta bantu basama peut-être ma fièvre typhoïde parce que mai mabi et tout ça. Mais bidi bikengela ni bantu balokoko ma forage bintu bya bunyi bwantu muna mwakwenzela kasai. Mudimu badi baswa kwangata bene mana ya ndundu. Aisi bantu chikulwa mungundu chikulwa banzemba. Ujikoko mm. ino angata tumona imo ni kasai hatujitulohoka bantu batukachila anu muvuba batuchina kumpalama Lwate tumona mwene kasai sibava tuchina kumpalama bonsu ujiwenda cholo wetu benda bachina bamba ni mulubu akabamba Kadero nyaba kajamba nduhende sona. To, te tukibaji baji- Benze chini kwabu. Kabe bakato. te tukibaji bajihendeshesha nangu bidi bikengele ni tuhinga na hamwaba wetu twangata Kadi tujihendesha tanda balosto ila anu fumu ajitunga fachi. kajisiki bwalu bwa tutu etumbo bwabu bantu bakaji baso gratuité bikone baso ni byonsi bikala mbi atu nanshe kumosha nanshe ko maye bidi bikengele ni fachalo amumweja mu chihangu Abamwesha maye, eh. amwosha maye. Ha? Haji bilamba byenda bifika fachalo amusubwila bilamba anyika bwalu fachi mfumo wajitunga mwanetu bijina nkwato To- tumbushaye malamu. katwika jini byabi mu mututo Oui. fachi chilombo muji nzambi muto. Mwetu twetunga yetu mema ntu mubikele ni mbengo wa chilobo muntu munene wa mpolondo. Hati bidibikene tukala tumusamuna tulomba nzambi ni twambila nzambi ni lama chilombo wa mpanga. Lama mpuka chintunta muleja wa bakalenga. Muleja wa bitoka toka ni nsaka mwabi. Ikala ni muntu webwani muntu atulombola lombola kongo ni kongo amono makuhingana mwabwena matuko abija bantu bajaja mpyo jutomuka na mubola Kumbushima yego. Ni mwa kongo mujima. Fachike nonza nubo mujima ito fachi si bwa kongo mujima. Allez, twasakidila twasela kuti betu bonso batulonda bulaba bujima. Hein? Bwanyi meme. Hein? Chola wetu bwanyi meme janyi jimon. Ni maide antu nao. Ni menja antu nao. Mukalenge mipo ashana she ministre wa culture. Tourisme. Ika hano nufila maposte bakulu bali kuchinza nufila poste nunutangila muntu nwaje numutangila numumvo mushindu chanu muso kwenzela kongo muji mu mukola to. Jimuso kwenzela memo wanyisuwe mu 2023 bakalenga ntangilayi mema nji Narcisse bintu kapepula wa mulumba kamona bintu kabinyanga njumanye nzambi munsamba nzambi uju nsamba ni nzambi utunguvu mu 2023 jimuso kulombola chimenga cha mujimayi kasai oriental kukalombola. Bwani menja nu jinawo bwanju manyi mba diaspora. Ah bajini menja mahita bunyi ni mbenza ma formation mahita bunyi. Kajinulwa tuswika chintu chimwe tuleja bantu bwani tujimwa kwangata quartier kama kututa tushola. Kula anu yetu atushola. Kututa tushole ni kwenza cité. Anu wa mushindumu kakuibiani o ni muntu walu ni jijotu ni eu jwa sanzu bwa etage eu jwa sa to nzubu anu mushindumu nansha mikala 100 cité twasa nansha kuchibombo kwa. C'est une très très bonne chose. Lampadaire udi mokutanga. Lampadaire umuji 125 $ ku Dubai. Tuyela to ville yonso utoka to ninu mona bwani bantu bina ni babanga kulomuka sai bantu ni babanga kutu tanchila muvibi kumpala. Kumpala bavambila nansha musicien ni ndai mwa bakampanda babenga. Baji bamba ni mbujimai balwa lubilo landika. Lelo bobo bambili ndai kumbujimai Ah, kabena bana. Nangu bijibi kengene ntuhinga jijai mbujimai yetu valeur uvu inenda kumpala. Merci Philippe Changala Kabalo Katoka, merci Dani Mukendi, hein? Dani Mukendi nuji babunyi. Ah, bansongol ma babalu babadini menji kaji bamanyi si je pars en Mbujimayi, je vais aller faire quoi? Je vais aller manger quoi? Ai français Je- meme chene muisoto. Ah. Te to abo tuji bokolele kumpu to tuji mune mwa on fait quoi? Eh. Hein? Kwenu mwana ni njinyenya to. Kasi haji ya wambula kuba kwabula nabo. To bantu baji batumvwa à travers émission we bantu ni balochola wetu. Eyo. Eh, bantu ni balwa, bantu il faut kubambile ni balwa kabi kaji lekela kwikala numona bi image bya bibi nubiteka mu mutu. Eyo. Ngenze bubene kumputu batoka baji bangata mu image ya mibi haji bantu bakenga ki baji baleja ni mona ku Kongo. Kadi itumimpa ya myaba mimpa. Kaba tubaleja to. to. Kaba tubaleja ko hotel du fleuve to kaba tubaleja nani to. Voilà, bumu mwabe tuji mwaba mwimpa besi batoka baji mwabe. Batoka baji mwabe. Kadi si nzembo fachi chilombo kenula leto. So munini tuji ni ba egyptien kote leo. Mbala bwa kwenza chini. Na mapano au au kunani bajibela nzembo tuituheta lwa ino investir lwa ikwetu kuba mwana kwetu nkwimpa. Vieux Ngandu Kabengi babu Raymond Tshiswaka en tout cas Nzambi atumbishibwa mudi mukumbusha kudisama dikola dia lufu eh, Nzambi akulama Raymond Tshiswaka twasakidila bana betu badi mu Hollande bavu ba ba féliciter nsonga luma wetu wa non en tout cas kiau kimuntu hein au kimuntu. Mbambikila be. Ah yo. Londres, Hollande, Bena twasakidila. Canada, twasankani twasakidila ikala inu londa mwana wa balume udi ni Eyo. vision, ni vision wenda kabia ne bikene ntu mu détourner to Eyo. kuteka surtout malo ya politique et puis kubanga kumutuma kunjiu ni bintu biko abukatwe na baswa bito. To, to. Chola wetu shalanu nunkwe Merci. we udi wetu twetu nka yetu. Merci beaucoup. Kwena wa kusomba to. Merci Mashe beaucoup. baji muntu emu Eyo. ajamu abaluba makunza. Eyo. Kakwena jishi ja bantu bakwabo bani nkubabende ni Oui. tuvunungu to bwate Oui. tuki ba vrai congolais Ah. udi mai muluba ki vrai congolais Hmm? eh waluka tutu frontière ni chini ni ni nansha ni bakwa bantu to tujinga yetu munga chingacha mwa Kongo Nuenda kanye bwa malu enu amanga nibona bishi bwa santé to santé, bidi byakana kwetu. mbibi bintu byonso mbifo bye bintu mbishibeye kudi bantu ba politicien katwena mwa kwikala tusomba bwa kwikala kwakulanu byo bya bito. Politicien mishibeye bintu ebi bidi bikengele ni twetu peuple toujours kanjino ambele ni ikala ba sentinelle toujours ka tutangile mijimu ni tumone ni mijimu idienze kabishibwani kasayo tukamona makoye kumpala. Narcisse Bintu tukwela twasakidila mutu kwa kidila mwitaba invitation yetu kabidi. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Bana betu bonso batulonda babalo kumbushima kati bamonana to chabushuwa cholo jana ma miso kunga bande bami wo jana villageois jana mulu betu amulu bakani ni non tuchiko kwa bantu bonso. Si tu as l'idée, commence. Regardez aujourd'hui où ça en a ma rond-point ba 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 ambeli rond-point kudi réseau kudi batoka ba ambeli rond-point ya baluba nyoni babanya bimpo ni rond-point ya baluba rond-point ya malo abunyi. Pinje mulupa musombu jamba ni mema muluba musoma mema mema. Wewe chi. Hein? Maman j'ai maman j'ai au Canada où tout le monde bwani tout décorer rond-point tout le monde mais non attendez, c'est pas le moment, attendez. Mais après vous manya l'état na bien l'état qui mo nzato tu tu ba kula bibi nous fuila ilusi. Kaji tubinyira commentaire yenu bwani kujituku njituku tuenda tushintula malu tuenda tuweja bintu bia bia mukulumpa Faustin Bokonda Faustin Bokonda twasakijila bakulumpa bonso batulonda Mwambi Yoshua Hollande Dubai nunu tulonda Autriche Kolwezi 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 ha, Baluba hein Baluba nyino ele mioi Chimpa Moi Jancy Lutumba Jancy Lutumba merci merci ba PDG bonso bakumbu jima nyino ele mioi tuweza mshina kushintula Kasai batu seki bikola urusana muntu wambala wangatana bana betu batuma kuchinsansi ni kumputu ushala yenga yenda bwakuba nkutukengesha twetu ah bwakuba nkutujila betu twetu non tulegela ebintu abi ah tushintula ai Kasai wala iba tusekao tini bana be babajini bundu baluba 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 ni bana be babajini bundu kanya ali mubumbusha bonsu mwigabate kuchinsansi. Allez, merci, merci, merci président. Narcisse, tu t'es président, boas Bantou. Wala bantu wa babu mvo bibi anyi ngama président bien ça ni hein to président wa Uvu, président wa As Bantou, équipe wa As Bantou. Je vous fierté, époque Wenda, j'avais beaucoup aimé et As Bantou vibré. Hein, vous vibrez. Ah, tufutenza concurrence ni ngoe kasanje. Ah. Ubuchilo bucha kasaye. Ah. Twasakijila, twasakijila yehendu tulonda mukulumpa Alphonse Ngoe Alphonse Ngoe Kasanje. Kasanje tukwela mioyo ya. Tukwela mioyo ya bonye. Ah, uji wetu. Uji Ujano wetu. wa Mukasai. Ah, ujano wa Mukasai. Twasakijila muju tulonda. Ah, prochainement, ah, nitwakula hebane kona bwaluto. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis.